So לאמיר אנהייבן מיט zoning, וואס איז zoning? So די class מ'וועט אנהייבן רעדן מער א introduction why we have zoning, why we have building code. יעדע זאך אין ניו יארק סיטי, און נישט נאר ניו יארק סיטי, any city, any town, any place אין די world ווען מ'בויט עפעס, דו קענסט נישט גיין רופן דיין חבר וואס קען בויען, און א חבר וואס קען מאכן plans, און איך האב דא א ליידיגע lot, לאמיר עפעס צוזאמשטעלן, צוזאמקלאפן, אויפשטעלן ווי הויך מ'וויל, ווי גרויס מ'וויל, און whatever type of construction you want to make. Everything is limited by building code, ניו יארק סיטי building code אין ניו יארק סיטי, און יעדע סיטי האט זיין building code. און פארשטייט זיך עס איז אויך limited based on די zoning. So לאמיר אנהייבן מיט zoning, וואס איז zoning? איז אמאל פארשטייט זיך נישט געווען א זאך ווי zoning. So לאמיר צוריק גיין לאמיר בערך 200 יאר צוריק, דאס איז געווען די typical וועג ווי אונזערע זיידעס, עלטער זיידעס און עלטער עלטער זיידעס האבן געוואוינט. מ'האט געוואוינט אין אונגארין, האט מען געוואוינט א קליין דערפל, צו מ'האט געוואוינט אפשר אין פוילן אדער אין אנדערע פלעצער, מ'האט געוואוינט אין שטעט. But it was definitely not the same city that we live in. אמאל איז געווען, האסט געוואוינט, האסט געהאט א הויז, אדער האסט אליין געבויט, דו האסט געקויפט, אין די געגנט ארום דיין הויז האסטו געהאט דיין קליינע farm, דו האסט געפלאנצט דיין קארטאפל מיט דיין רעטעך און דאס האסטו געהאט אויף צו עסן א גאנץ יאר, פון דעם האסטו געמאכט פרנסה. So really everything was open און outdoors און געווען אויסגעשפרייט און that was business, עובד אדמה. Everybody felt comfortable and there was no need to limit how you build and how you live. וואס איז שפעטער געשען אז מ'האט געדארפט האבן דאס? איז געווען אין די history געווען א first industrial revolution און נאכדעם איז געקומען א second industrial revolution. די second industrial revolution איז געווען די late 18 hundreds, late 18 hundreds, early 19 hundreds. דעמאלטס האט מען ערפינדען די מאשין, די מאטאר. די מאטאר האט גורם געווען מ'זאל מאכן factories, די מאטאר האט געמאכט ס'זאל זיין באנען, מ'זאל קענען פארן. And it changed the whole lifestyle of people. אנשטאטס יעדער איינער האט זיך זיין הויז און נעבן זיין הויז האט ער זיין ביזנעס מיט זיין פרנסה, איז געווארן אז קודם כל מ'קען travel ען פאר ביזנעס, און ביזנעס איז different type of business, מ'ארבעט indoors, און דאוז דעט קענט עפארד טו טרעוול האבן געוואוינט ארום די פלאץ ווי זיי האבן געארבעט, למשל ניו יארק סיטי. יא, מאנהעטן originally started out as a industrial zone, ס'איז געווען factories און מ'האט אריינגעברענגט מענטשן זאלן קומען וואוינען, ארימע מענטשן האבן געדארפט האבן פרנסה, זענען זיי געקומען קיין מאנהעטן. But after איז מאנהעטן developed און developed און developed, more factories, more people, more people, האט מען אנגעהויבן בויען וואס ס'הייסט די tenement הייזער. הויכע הייזער, אן קיין פענסטערס ווי נארמאלע מענטשן, וואס מער דירות אויף יעדע שטאק, און that was the quality of life. So quality of life was deteriorating very badly אין די early 19 hundreds. מענטשן האבן געוואוינט אין קליינע דירות, without exposure to sunlight, without exposure to fresh air. און ס'איז שוין נישט געווען קיין תכלית אזוי, דאס איז געווען חוץ פון דעם וואס מ'איז געזיצן אין די factory, אין די sweatshops, און ס'איז אויך נישט געווען קיין quality of life. איז געווען אזעלכע developers that were trying to be nice, און זיי האבן קומען אויפקומען מיט א אויפטו, מ'זעט עס דא אין וויליאמסבורג, מ'זעט עס אין מאנהעטן, זיי האבן created די מידל, לאמיר זאגן זיי האבן גענומען א א row house, און געמאכט איין דירה אין די front, איינס אדער צוויי דירות אינדערמיטן און נאך א דירה אין די back. די apartment אין די front had windows to the street, the one in the back had to the backyard, און די middle apartments really didn't have windows, had windows into the staircase into the public space. איז געגאנגען די developers, זיי wanted to give a little better quality of life, זיי האבן געמאכט וואס הייסט היינט אונז ווייסן א courtyard, יא זיי האבן אויסגעשניטן די middle of the building, אזוי אדער אזוי. די buildings שטייען נאך ביז היינט, און דאס איז געווען די פענסטערס, לאמיר זאגן די fresh air און די light זאל אריינקומען די apartments. ס'איז געווען א זאך וואס איז געווען גאר ברייט, האבן זיי געלייגט האלץ אויפן דאך, די קינדער זאלן האבן וואו צו שפילן, again, ס'איז געווען אבי געמאכט, this is not real quality of life. So די city felt that we have to do something about it. איז ארויסגעקומען מיט צייט זענען ארויסגעקומען געוויסע codes, ס'איז געווען tenement, די tenement code איז די old law, און נאכדעם איז געווען א new law, ס'איז נישט געווען קיין אלגעמיינע general zoning וואס איז וואס אונז האבן היינט. זיי האבן עס פארבעסערט איבער די יארן, דאס איז געווען officially א courtyard, שפעטער האט מען געזאגט ניין די courtyard דארף זיין א minimum size, אזא size איז גוט, אזוי האסטו א דירה אינדערמיטן, ס'האט פענסטערס, it's a little more light in here, something comes in, quality life is a little better. But מיט מיט די צייט they were trying to improve the living conditions of the people living in the big cities, ביז מ'האט עס developed צו וואס מ'רופט היינט אין די 19 twenties די zoning resolution. So basically די zoning dictates, ס'זאגט אונז. How to provide houses and buildings that provide quality of life, אז מ'קען דארט לעבן ווי א נארמאלער מענטש, און מענטשן זאלן אויפוואקסן mentally און physically healthy. So דאס האט אביסל געהאלפן, מער ווי אביסל, דאס האט געהאלפן די quality of life of people living אין ניו יארק סיטי. נאך א זאך which we're gonna talk about soon was, דעמאלטס איז נאכנישט געווען אזא זאך ווי districts, היינט ניו יארק סיטי און every city אין די world איז divided, ס'דא commercial districts, ס'דא manufacturing districts, און ס'דא די residential district. ס'דא פלעצער וואו it overlaps אין געוויסע וועגן, but it's designated, דו קענסט נישט קומען דא אינמיטן א residential area און עפענען א ריזיגע factory. אדער דו קענסט נישט גיין בויען private houses around א commercial district. פארוואס? פשוט to separate things, so again people have the quality of life, נישט מוזן וואוינען אין א הויז, every time you open the window קומט אריין די רויעך און די noise פון די factory across the street, די טרעפיק פון די commercial area, פון די stores און די זאכן, האט מען separated but they made districts within all the cities, אין ניו יארק סיטי it's divided into three districts, ס'איז דא residential, commercial and manufacturing. Manufacturing איז starting to starting to change over to residential און a little bit of commercial, ווייל ס'איז כמעט נישט דא היינט manufacturing אין די big cities. So דאס איז בנוגע אביסל די background of why we have zoning, פשוט צו געבן מענטשן quality of life, that they should have a normal apartment let's say to live in.